Còmhla rium an-dràsta airson beagan a chluich an aghaidh a chèile, agus chì sinn mar a thèid dhuinn. Dìreach level random air choreigin. Chì sinn. Ò, bhobh. Chan e seo an level as fheàrr leinn idir. Ach bidh e spòrsail. Ò, feumaidh mi na speuclairean agam a chur air ais orm. Is mise Iain. Is mise an taibhse agus tha Jenny na cailleach-aghaidh. Dearg agus Jenny sgioba garbh. Feumaidh agam cuimhneachadh mar a tha thu a' cluich a' gheama seo. Ò, bhobh. 'S agam a bhith bruidhinn cuideachd. So a-nis, gearradh na buntàta. 'S e geama air leth spòrsail a th' ann an Overcooked agus mholainn dhuibh uile Jenny tòrr nas fheàrr air a' gheama na mise. Ach is dòcha gu bheil mise ceart gu leòr air. Tha mi an dòchas. Ò, uf. Tha dìreach a' chus a' dol. An duine a rinn Overcooked, an sibh a rinn iad math ann a bhith dìreach cus a dhèanamh. Agus chan eil e a' sabail circe a-staigh a' chuain. Chan eil sin feumail. Agus bha mi airson a ràdh, ma tha duine agaibh a-muigh an sin le Xbox a h-aon a tha airson Overcooked a dhà a chluich air Cluicheamaid, dìreach leig fios aig àm air choreigin. Bha e math a bhith nur cuideachd. An t-uabhas a' dol aig a' cheart àm, tòrr dìreach seasamh mun cuairt ann cuideachd. Agus sin an sin. Agus seo an seo. Sin, sin, sin a-mach. Agus am faigh mi buntàta seo? Yo. Mo leisgeul. Sin sin. Tha Jenny buannachd. Mise agus a bhith. 'S math a rinn i. Gu math faisg. Gu math faisg. Oh, okay, feuchaidh sinn fear eile. Dè mu dheidhinn Roasted Resort? Seo sinn. Nis, chan eil cuimhne agam na tha sinn a' dèanamh anns a' bheireadh seo. Okay. Tha mise gorm, tha Jenny dearg. Tha sinn a' dèanamh. Tha rud tricksy anns an level a tha seo, a bheil agad ri dol mun cuairt an duine eile airson survey. Ò, tha e a' dèanamh ri mo Bheurla. Inntinneach. Oh! Seadh. Seadh, dìreach, dìreach, mar sin a chluich. Sin sin. Agus sin rud cuideachd. 'S urrainn dhut a bhith gu math farpaiseach anns a' gheama seo. Agus tha sin spòrsail. No 's urrainn dhut a bhith snog. Oh, wow. Nis, ciamar a gheibh mi dìoltas? 'S urrainn dhut a' gheama a chluich, no 's urrainn dhut an neach eile a chluich. Sin sin. Dol an aghaidh a chèile. Aon eile. Dè mu dheidhinn Moorish Mines? Ceart, a-nis. Seo a' cheist. Tha sinn a' dol a bhith laghach. Chan eil. Ò, tha e ag atharrachadh. Tha e ag atharrachadh. Ò, chan eil sin a' cur ceàrr. Ceart. Mar sin. Tha sin math. Agus, aye. Beag air bheag. Taibhse. Agus cearc. Ò, cearc. Sin beagan mhairt. Okay. Nis, a-rithist, is toil leam an level a tha seo, oir tha e car sìmplidh, 's urrainn dhut leabhar ruitheam fhaighinn math luath, agus seo fhèin co-dhiù, chan eil, seo, Ceart, gu dearbh. A-rithist, a-rithist. Is goid. Yeah. A-rithist. Yes. Nì mi dà. Nì mi dà. Nì mi dà. Sin. Sin. Yeah. Agus bidh seo faisg. Math faisg. Oh, ach fhuair mi e. Oh well. 'S math a rinn thu, Jenny. Agus taing airson a bhith a' cluich. Agus thèid mise air adhart, cluichidh mi nam aonar. Cluichidh mi airson mu 10 mionaidean eile. A-nis. Air-loidhne. Chì sinn cò tha a' cluich. Seadh. Tha Overcooked 2 a' còrdadh rium glan agus mholainn e. Tha corra gheama eile de leithid ann. Tha geama dìreach air tighinn a-mach, no gus tighinn a-mach, agus tha fhios agad, dè th' ann. Chan eil cuimhne agam ainm a' gheama, ach 's e nàdar de mar moving company a th' ann, tha thu a' dol a-steach gu taighean, 's a' togail rudan agus ga chur às an làraidh agad. Tha mi a' smaointinn fiù 's le bhith ag ràdh sin, 's urrainn dhuibh smaointinn air an seòrsa geama a bhiodh ann. Agus an aon seòrsa rud nuair a tha thu ag obair còmhla, agus ach tha e car doirbh a bhith a' dol mun cuairt agus rud mar sin. Moving Out an t-ainm a th' air. Agus, aye, fhuair mi geama eile a' mhòid, is ainm air mar Delivery Company no rudeigin mar sin, agus coltas gu bheil e fhèin gu math mar Overcooked cuideachd. Ach 's e deagh gheama a th' ann, gu h-àraidh nuair a tha triùir no ceathrar caraidean mun cuairt agad agus tha thu a' dol a chluich beagan a bharrachd, yeah. Oir tha e dìreach, tha e a' fàs cho trang agus èibhinn, agus fiù 's ma tha triùir ann a tha gu tur airson dèanamh cho math 's as urrainn dhaibh air level sam bith. Chan eil feum ach air aonan a bhith caran, is e, dol an aghaidh sin airson an rud air fad a mhilleadh, agus tha e cho èibhinn. Is mar sin mholainn Overcooked a 2 gu iomadach neach. Freagarrach airson iomadach aois cuideachd, chan eil e ann mar cuid de na geamaichean a tha mi air cluich air Cluicheamaid, gu math spòrsail agus dathach agus cumaidh e aire dhaoine. Coltas nach eil duine sam bith a' dol a chluich còmhla rinn. Is truagh sin. Dè chanas sinn? Sin agad e. Bheir sinn 2 mhionaid eile agus mura h-eil sin ag obair, dh'fhaodte gun cluich mi level air choreigin eile. Ach seadh, seo sealladh eile de Overcooked a 2. Agus an ath sheachdain bidh sinn air ais le tuilleadh Gone Home, agus 's dòcha geama no dhà eile cuideachd. Amannan àraid anns a bheil sinn beò, tha mi airson 's gum bi farsaingeachd air a' channel. Oir 's dòcha nach eil sibh airson coimhead, fhios agad, 15 uair a thìde de mise a' cluich Star Wars, ach dh'fhaodte gu bheil sibh airson coimhead 20 mionaidean de Celeste, no de Overcooked. Well, Mr Deadly còmhla rinn a-nis, agus coltas seanmhair air. Chì sinn an nochdas duine sam bith eile. Ach dh'fhaodte gur mise a bhios ann an aghaidh Maighstir Deadly. Chì sinn. Aidh. Cuir fios thugainn mu dheidhinn geamannan sam bith a tha sibhse a' cluich, no geamaichean anns a bheil ùidh agaibh. Chuir mi suas air a' Twitter na stiùireadhan airson geamaichean a mholadh dhuinn. Chan eil ach trì caran criteria ann, mar gum biodh, mar a chanas ann an Laideann. Agus, aye. Mar sin, tha e gu math sìmplidh sin a dhèanamh. Agus, aye, chì sinn ma-thà. Chan eil duine sam bith air nochdadh ach Maighstir Deadly, so bidh mi dol a dh'fhàgail an lobby agus dìreach level air choreigin a chluich, dh'fhaodte san arcade no rudeigin. Chì sinn. Cluichidh sinn aon de na rudan bhon DLC, tha season pass againn. Is mar sin, tha DLC air fad againn cuideachd. Is cha dèan sinn fear a tha cho doirbh ri sin. Seo. Is chan eil fhios agam dè bhios sinn a' còcaireachd ann ach deagh choltas air. Ceart, hot dogs. Oops. Sin. Beag air bheag. Sin. No, sin. Nis, mustard a dhìth cuideachd. A-mach leis. Sin am fear seo, ketchup. Is tha soithichean againn ri nighe cuideachd. Okay. Tha mi an dùil gun robh seo sìmplidh, ach tha mi a' faicinn gu bheil e toinnte. Agus sin really Overcooked ann an sentence. Thàinig an soitheach. Tha sin. Faireachdainn mar gu bheil mi a' dol cho slaodach. Sin na thachras. Okay, gearraidh sinn seo. Seo. Sin an rud a tha a' toirt ùine fada. Isbeanan. Nì. Seo. Sin an dath. Agus air seo. Agus leis an dìreach air an. Ò, an ùine roimhe. Aon eile an sin. Bidh seo faisg. Is feumaidh mi dìreach sin a thoirt dhaibh. Ò, bhobh. Cha d' fhuair sinn buileach trì rionnagan fhathast ach deagh oidhirp. Ò, uill, taing airson a bhith nam chuideachd airson latha eile de Chluicheamaid. Agus chì mi an ath sheachdain sibh airson beagan a bharrachd de Gone Home agus dh'fhaodte geamannan eile. Tha mi an dòchas gu bheil sibh a' cumail slàn anns na h-amannan àraid seo. Cheers an-dràsta.